Is léirigh go buinte se nach man for amach an spruc bhí le sí sa straitéis go bheith 5,000 cainteoir laethúil gaeilge sa tí faoin mbliain fiche tríocha. Ach is dá bhfuil gur ben díomá móratan ná ríre ní heabháin nach man heimad amach an spruc sin ach go bhfuil líonna cainteoirí laethúil gaeilge fud na tíre I titim dar éire chéile seachas a bheith go an ardó. Léiríonn hanailíse rinne Tuairisc againn nua ó réinár fiche dó go bhfuil cainteoirí laethúil gaeilge ina mbeadh níocha fan géad go na taranna gaeltacht ar fud an stáit. As an 153 tára an gaeltacht nílach fiche ceann acu ina bhfuil breis leag an phobal ag leabhart na gaeilge chula lá. Well tuigeann muid go bed an treo na bhfuil cuasaí teanga goil san gaeltacht ó hús na seachtaí a raidh ó beidir fiúin ó dhearann na seascadaí. Tá neart taideáin a hain siar go dtíon taidir in Porca réagáin agus mícheart gléasán an taidir staid rahanna scoile na gaeltacht an staidir cumseach teangólaíoch agus mar sinnte agus léiríonn se go bed an treo na bhfuil cuasaí teanga a goil san gaeltacht, so níor chóir go mbeadh aon duine a saolú go bhfuil na fhigiúirí maidir le líon na cainteoirí laethúla gaeilge a go le gardú idir dhá daonáirimh. Níl táráin ar bis tír in na leabharíonn breis ráithríonn gon phobal an gaeilge chula lá. Is iad litir mór cámas agus dún chuoin cainteoir is láidir agus tucha le fios ag seasca ceir fan géad gon phobals na táráine sin go leabharann siad an gaeilge chula lá. Sa méidir go bhfuil dulchan cíine déanta go bhfuil córas an gaeltacht inis le phleanáil teangach an cín, go bhfuil takeach sa córas éideachais agus mar sin de sin cheistán an go méidir go se ná a bhreiniú íana ar straitéis fiche blian go gaeilge. Mar tá ráithríonn gon bhealach roiide go buinte seo agus mícheartaine bheith déanana a bhreiniú inisir. Ní lena aró ach lenálamach céirdaí nóirdaí go bhfuil gaibriú lehab go má, céirdaí nóirdaí nach bhfuil gaibriú lehab go má agus go mbeadh muid tosaí gobad inis ar an straitéis a bheith an gon chéad fiche blian eile, aber ó fiche tríocha go dtí fiche chuige. Mar tógcha sé séanú seach go blianta an straitéis nua sin a chur le chéile agus inis an táman ná ríre bheile ghlachan na chéad chéimena I dro straitéis nó fiche blian gon gaeilge.